Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, anih tơjĕ hăng tơlơi mơda đĭ kơ tơlơi rơdlê. Anŭn kơmơi dŏ sem lăng, tŭm hrơi anai laih, yua dah kơmơi dŏ anih anai lĕ hmâo lŏm ta tơlơi gun tăk met wa, ayŏng adơi plơi pla. Hăng tơlơi ră ruai đĭ kơ tơlơi Jrai New Free anai lĕ hmâo đa ñu tŭm đa lăm hmâo tŭm ôh. Anŭn hrơi anai lĕ jing lơ 27 laih kơ tơlơi ngui ngor hăng hrơi Noel. Anai lĕ ƀiă abih hrơi lăm mơ̆ ñu kơčưm nô. Blan phrâo, thun phrâo rơmơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn dŏ tŭm hrơi dơ̆ng met wa, kơ tơlơi anai laih, ta ƀuh laih, tui hệ thống kơ pôl mă bruă, ƀing Yuan ñu ƀuh ră anai lĕ tui kơmơi hmâo tổng kết kơ lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Dah kơmơi tơlơi ñu ngă sat laih dơ̆ng tui wai kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ră anai lĕ hmâo tŭm boh plơi. Ñu iâu nao pơ xã, đa nao pơ huyện, đa nao pơ tỉnh, kơ tơlơi găn, kơ tơlơi ngui ngor Noel anai. Anŭn truh ră anai hiư̆m pă đa ñu mă lĕ ñu brơi glĕ laih đa. Đa ñu ka ƀu brơi glĕ ôh, dŏ tŭm čô mơ̆ ñu ka brơi glĕ. Anŭn tổng số akŏ mơnuih anŭn lĕ ñu ƀu brơi mơi răk anăn ôh, yua dah anai lĕ hiư̆m pă. Tơdah mơi răk anăn lĕ có thể, ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ có thể ñu či yư glĕ tăm ih mơ̆n anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi kơnơ̆ng pơdah mă kơ tơlơi tôm klôm ƀuôn, plơi, xã, huyện, tỉnh, kơ tơlơi ñu mă ngă sat ñu ƀu brơi ngui ngor Noel, ană ƀuôn sang Dêga ta pô. Anŭn sơkai boh mă bruă hăng khua kơnuk kơna Yuan ông Tô Lâm. Ñu thưr laih dơ̆ng hăng tơlơi jŭm čur ană ƀuôn sang kiăng git gai kiă kriê ƀing mơnuih ƀu hmư̆ gưt kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna, laih dơ̆ng či yua hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô či mă pơ̆ng hĭ. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă kơ ană ƀuôn sang. Anŭn tơpul akŏ ñu lĕ, ta ƀuh lĕ ană ƀuôn sang Yuan ñu lu met wa. Yua hơget ñu huĭ kơ ană plơi pla Dêga ta pơmă lĕ. Anŭn ta ƀuh bộ máy Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai hiư̆m pă. Ta ƀuh lĕ ñu kiăng khơi trừ hĭ biă. Yua dah tŏ mơ̆ng ông Tô Lâm mă bruă pơhiăp truh ră anai hiư̆m pă ñu ka ƀu pơčah ôh kơ bruă kơ ñu mơ̆ kiăng thực thi anŭn. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ta hă anai tăm hoang mang rŭng pơmă kơ tơlơi bruă hăng tơlơi hơdip hăng ƀing Yuan anai hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ mơdah đĭ kơ tơlơi arăng ngă sat pĭ pet hiư̆m pă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc pĭ mă bruă ƀuôn gŭm. Ƀu thâo lăng ôh, lĕ ƀu kra ôh, pơ kơ ta ƀuôn sang Dêga ta lĕ tŭ ur krao ră anai. Yua anŭn lu mơnuih tơña kơmơi, kơmơi dŏ đơi ƀơi anih anai lĕ ră ruai kơ tơlơi anai lĕ tui kơmơi ñu mơdah đĭ ră ruai đĭ kơmơi lĕ hmâo ñu kơ anih huyện Phú Thiện. Hmâo tŭm boh plơi. Ñu iâu đa ñu mă, iâu đa pơ xã, đa ñu iâu đa pơ huyện, đa ñu mă đa pơ huyện đa, pia tơña kơ bruă prăp met kơ hrơi Noel anŭn lĕ, jing ñu pia glĕ lĕ mơ̆, abih lŏm ñu anŭn. Pơ kơ anih plơi kring, plơi Blang. Čư̆ Sê. Hă anai lĕ ñu pia kơnơ̆ng iâu, lĕ ƀu mă lĕ mơ̆. Laih tơ kri anih kơ huyện Ia Grai. Ñu dŏ pơ̆ng hă anai hmâo tŭm čô mơ̆, năm čô tơgơ̆. Laih tơ anih plơi Hra. Ră anai ñu mă, ñu pia glĕ lĕ mơ̆. Hă anai tăm plih, ñu pia glĕ, kơnơ̆ng mơ̆ dua hrơi anai. Ñu pia glĕ. Ñu mă gơ̆ hmâo 10 čô tơgơ̆ ƀing ƀu mŭt pôl đaŏ hăng tơ ñu. Pơ anih Krông Pa. Ñu tơña iâu nao pơ xã đôč ƀu hmâo mă ôh, hmâo 11 čô. Iâu ƀing tơpul mŭt tơma hăng tơña kơ mă bruă yua hiư̆m pă. Yua dah ƀing tơpul anŭn ƀing anŭn lĕ jing tơpul đaŏ kơ tơ ñu git gai. Ñu iâu Tin Lành, ñu iâu Yêu Thương tơpul anŭn. Pơ kơ anih kah kring Phú Yên, plơi Ƀuôn Pưng. Ñu mă tơña laih dơ̆ng yua amăng tơlơi hơdip gơ̆. Tơdah ƀu hmư̆ ôh tơlơi phiăn kơnuk kơna, laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ñu sumă kiăng tơlơi phiăn ñu phrâo pơdah đĭ. Anŭn ta ƀuh lăng ră anai yua hơget ñu huĭ laih ñu rŭng, ñu hil pơmă, ñu mơgang kơ ană ƀuôn sang ta pô. Tui kơ anih Krông Pa, kah kring Mlah, lĕ ñu pia lĕ tơhan, yua hơget ñu wai anŭk pơ anŭn. Anŭn kơ tơlơi ană ƀuôn sang tơña ră kơmơi yua hơget arăng tơ̆ tơhan, laih dŏ ƀuôn sang ta lĕ anŭn hơget bruă ñu ngă. Anŭn anai abih bang bruă hơdră met wa. Kơnuk kơna Yuan anai lĕ, hlâo ñu kiăng ngă, ƀôdah hơget ñu kiăng mă kơ ta ñu tŭ khan hlâo. Rơnŭk đưm ñu huĭ kơ Mi, huĭ kơ Prăng. Samơ̆ rơnŭk anai hơget ñu huĭ, ñu huĭ kơ tơlơi pơhiăp, ta pô ñu huĭ pơmă met wa. Tui ñu prăp met ling kơhan lĕ, ñu nao wai guai tơlơi phiăn huĭ arăng xâm lược, arăng mŭt mă lŏn ala blah ñu nao ñu. Samơ̆ ră anai ñu ƀu huĭ tah kơ ƀing Trung Quốc, Trung Quốc lĕ lŏn ala ñu sĭ laih kơ Trung Quốc. Ñu hăng Trung Quốc jing sa đôč. Hơnai lĕ ñu wai hơnai, ñu wai kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô ñu wai hơnai. Djăp kring, djăp anih, djăp plei mơ̆n wă. Anŭn hơnai lĕ tui Tô Lâm anai lĕ tui ră ruai kơ bruă Tô Lâm dơ̆ng ih ƀuh. Biă mă Tô Lâm lĕ lơ 25 tơm dih ñu triển khai kơ pơdah kơ bruă kơ tơlơi ñu tơbiă đuaĭ hĭ mơnuih amăng tơpul mă bruă ƀôn gum. Ƀu brơi mơnuih djă lu ôh. Yua dah mơnuih djă lu anai lĕ ƀu hmâo ngăn tuh laih dơ̆ng ƀu đĭ pơhiăp kơ lŏn čar ôh ñu lĕ. Tui ƀu hmâo anai čar Na Uy ñu lĕ. Ling khan ƀu hmâo lu ôh, ƀiă đôč, laih kơnuk kơna công an ƀiă mơ̆n. Anŭn kah kơjăp lŏn čar. Yua anŭn pă tŏ mơ̆ng ñu pơdah đĭ anŭn Tô Lâm pơdah anŭn truh ră anai hiư̆m pă. Ka mơ̆ kết quả anai dih ôh, anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi anai pơdah. Hăng đài RFA. Chính trị, từ chính phủ, quốc hội cho tới các hội, ban ngành từ trung ương cho tới địa phương đều thuộc diện phải thu gọn quy mô và cắt giảm biên chế. Tuy nhiên, cho tới giờ phút này, chưa có động thái nào cho thấy Bộ Công an sẽ phải thực hiện tinh giản, mặc cho đây là cơ quan cồng kềnh bậc nhất về ngân sách lẫn biên chế của bộ máy nhà nước. Tiến sĩ Nguyễn Huy Vũ từ Na Uy nhận định với Đài Á Châu Tự Do, theo như công bố của ông Tô Lâm ngày còn làm Bộ trưởng Bộ Công an, lực lượng công an là 1,5 triệu người, so với một nước châu Âu có dân số gần tương đồng là Đức, với hơn 80 triệu dân và chỉ có 300.000 cảnh sát, thì lực lượng cảnh sát của Việt Nam là quá đông. Do đó, theo tiến sĩ Vũ, nếu chính phủ muốn một sự tinh gọn, việc phải cải tổ và tinh giản lực lượng công an là cần thiết. Tiến sĩ Vũ nhận định thêm. Chúng tôi xin trích đọc nguyên văn. Tuy vậy, cho đến nay chưa thấy chính phủ nhắc tới chuyện tinh giản lực lượng này. Có thể là lực lượng này sẽ được tinh giản sau cùng, hoặc cũng có thể là lực lượng này là nơi nắm giữ quyền lực mà ông Tô Lâm muốn duy trì để giữ quyền lực cho chính mình, không muốn mất đi sự ủng hộ của công an cho sự cầm quyền của mình, và vì vậy sẽ không muốn đụng đến. Vào năm 2018, bộ máy của Bộ Công an đã được tinh giản theo Nghị định 01 của Chính phủ. Theo đó, Bộ Công an đã cắt hẳn 6 tổng cục, giảm gần 60 đơn vị cấp cục và 300 đơn vị cấp phòng. Tuy nhiên, theo quy định của nghị định này, chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn của Bộ Công an về cơ bản là không thay đổi. Nhưng tổ chức bộ máy đã có điều chỉnh theo hướng tập trung, thống nhất và chuyên sâu. Đáng chú ý là cả văn bản nghị định tháng 1 năm 2018 và Yua anŭn ta ƀuh hơdră biă mă ñu kiăng dah samơ̆ truh mơ̆ng anŭn pơ anai hiư̆m pă lĕ. Jing ông, bruă mă ông Tô Lâm đah lĕ ñu kiăng tóm gọn kơ ñu pô yơh, ƀu brơi kơ gah kơnuk kơna, ƀing tơpul ană ƀôn sang wơ̆t ling kơhan gum gôp tơlơi pơhiăp ôh. Ñu giải quyết kơ abih bang. Ih ƀuh tơdah ñu giải quyết abih bang ñu khỏi trừ đảng, ƀôdah ñu dŭm pluh čô, ƀôdah dŭm pluh čô, ñu hlâo kiăng pơdah đĭ, laih anŭn kơnơ̆ng kiăng brơi ƀing tơpul đại biểu pơdah đĭ. Găl mơ̆, ƀôdah pô anai ñu lui pô dih ñu mă. Ƀôdah pô anai ñu lui hơklah, pô dih ñu mă hơklah. Yua anŭn hơnai tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai lăm tui Tô Lâm triển khai lĕ ka ƀu ƀuh công khai ôh, kơnơ̆ng amăng trung ương ñu đôč. Pô ƀơi ñu kiăng lui ñu lui yơh. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh hơdră lĕ tui ană ƀôn sang ƀing tơpul mă bruă kơnuk kơna lĕ hmâo tơlơi rŭng lu. Laih dơ̆ng yua kơ ling kơhan, laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna công an lĕ ka ƀu thâo ñu ƀu pơdah đĭ ôh, mă mơ̆ng trung ương truh pơ tỉnh, tỉnh truh pơ huyện, huyện truh pơ xã ñu ka pơdah ôh. Yua anŭn arăng dŏ nghi ngờ hơnai lĕ jing ông Tô Lâm lĕ ñu kiăng quyết bộ phận kơ ñu pô. Ñu yơh yua tơlơi dưi ƀă čô amăng lŏn čar Việt Nam, ƀu brơi mơnuih trong đại biểu, ƀôdah quốc hội, ƀôdah người dân phản ánh, ƀôdah pơdah đĭ ôh kơ tơlơi kiăng ruah pô anai, mă pô dih, mă pô dih, mă lui pô anai. Anŭn hơnai ană ƀôn sang hơnai tăm tŭ rŭng, laih tŭ čang kơ bruă ông Tô Lâm mă bruă hiư̆m pă hơdră. Có thể hă, ƀôdah ñu kiăng ngă ha čô hă. Ƀôdah hiư̆m ƀơi ñu kiăng ngă hơdră. Anŭn ƀôdah, anŭn ta sem lăng dơ̆ng tơlơi jơlan biă. Báo chí nhà nước khi đó đều không nhắc đến việc cắt giảm nhân sự công an, trừ một số cán bộ công an đến tuổi hưu. Ông Vũ Minh Trí, cựu trung tá quân đội, cho biết ngành công an Việt Nam gần đây đã bày vẽ ra rất tốn kém những khoản chi không cần thiết. Ví dụ là một cái trung đoàn kỵ binh, tức là do một ông đại tá làm trung đoàn trưởng mà có một ít ngựa đấy, nhập ở đâu về xong cho người cưỡi đi anh, và nó chủ yếu là có tính chất gọi là cờ đèn kèn trống khiếu quỷ. Chứ còn về mặt thực hiện chức năng nhiệm vụ của ngành bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, cái gì đấy, thì tôi nghĩ nó không có tác dụng. Đối với Bộ Công an vừa rồi lại thấy xây dựng cả gì, sân bay, ví dụ như vậy, thì tôi cũng thấy rằng là có những cái sự gọi là phát triển nó bất Yua anŭn ta ƀuh laih kơ lĕ ta bruă hơdră kơ ông Tô Lâm mă bruă anai hă anai lĕ lu mơ̆ng lŏn ala, čar tač rơngiao wơ̆t trong nước ngoài nước kơ tơlơi ră ruai kơ bruă Tô Lâm ngă anai hiư̆m pă ñu ƀuh. Ta ƀuh laih kơ tơlơi ñu kiăng ñu quyết abih bang. Tơdah ñu quyết ñu abih bang hiư̆m pă ta ƀuh trong nội bộ đảng, laih trong đó quốc hội, đại biểu, laih dơ̆ng tơpul mă bruă hrŏm tơ ñu. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơjưh tơlơi jơt laih, bơni abih bang met wa, ayŏng ƀuôn sang. Mơ̆ tơlơi čun tơm anŭn sĭt nik mơ̆ ră ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, mơ̆ mơnit mông dơ̆ng dah đĭ kơ tơlơi ră ruai tơlơi anai. Brơi tŭm klum mơnuih ƀuôn sang ta ƀuh. Kơnuk kơna Yuan anai ñu rŭng. Laih dơ̆ng ñu huĭ hyưt ƀlơ̆ng bơngăt kơ lŏm ta mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi. Jrai New Free bơni ta ƀă anih rơbâo plơi hŏk mơak kơ thŭn kơčưm đe thŭn phang phrâo laih. Bơni ƀuôn sang khăp yơh.